Sarant'askaraktan jilat kullakanaka, jichhakucha katuqt'arakiñäni, akankirakiw jilata Mateo Ramos, jay jupaxa Junta de Vecinos, aka provincia Pacajes, municipio de Comanche, uksa tuqit jutant'awaraki, cantón Tocopilla, Cantuyo, uksa tuqit, jilata Mateo. Aski p'ukipan kamisaki, arst'awayañäni. Walikiwa. Arst'askakim jilata. Walikiwa, hermano Radio San Gabriel, irnaqirinaka taqpachani, mä jallalla jumanakaru purt'ayapxsma khaysa provincia Pacajes uksata. Naya jutawaytwa como autoridad de Junta de Vecinos, Centro Poblado, Tocopilla, Cantuyo, uksa markat purt'aniwayta, vecinonakaru yatt'ayasiri. Ya. Kunati jichha jutkani, uka domingo 13 de julio, ukuru mä reunión tantachäwi utjani, nanak markana, ukanxa aruskipt'apxäwa, yaqhipaxa vecinonakaxa, janikiw lotenaks amtasiwayxapxiti, yasta chhaqhasiwayxapxi, ukhamakiw ukat hermano utjamakïxiw, ukatwa yatt'ayasir juta vecinonakax taqipin purt'anipxaspan, loteninaka. Jan loteni ukanankas yaqhipax amuyt'awätaxarakiniw, yaqhipax janipin munxchixa sawayxapxañpaw, janiw nax yasta juk'ampix sarant'xirist uka lotitx sasas sawayxapxaspa, y ukatxa jupanakaw ukanxa yaqhanankarus amuyt'atäxarakispa. Jichha domingo, wasitas amt'awayä, reunionaw utjistani tantachäwi, qallt'asiñäniwa, horas 10:30, uka horasat qallt'asiñän, walja aruskipt'añanakaw hermanos vecinos, vecinas, utjistu. Entonces, purt'anipxam, ukat aruskipt'awañäni, ukhamarakiw, proceso de saneamiento, proceso de tramitación, ukankaskiw documentonakas, ukanankats na sum explict'awapxäma, y ukxaruxa alcalde tuqunankats kunjamas puwa tuqinankats sarantaskaraki, ukanankas aruskipt'awañäni, awk yatt'ayasiriw hermano de San Gabriel, purt'aniwayta, y ukxarusti sawañ arumt'asiwañ munaraktwa kunati marka, Tocopilla Cantuyo, pusi comunidadana, jach'añt'atarakiwa uka markaxa, ayllu originario Jalantani, ayllu originario Antarani, ayllu originario Chiyacata, ayllu originario Sunimuru. Uka jilanakaru, kullakanakaru, janchichax camponxa irnaqt'añanakaw utjaski, kun ch'uñu ch'uñucht'asiñas utji, kuna jupa jawqt'añanakas utji, kunakam, wali irnaqt'ataski uywanakampis, ukhamarak sarnaqt'asipki, ukhama hermano. Walika, Freddy. Ah, walik jilata Mateo, jichhaxa jach'a tantachäwi utjan sistan, jichha domingo, ¿no? Jichha domingo, jichha domingo, yasta markachirinakas uksa tuqir purnuqtanipxani, junta de vecinos, ¿no? Kunanakatsa arst'awayapxät uksa tuqita, jan uka amuyt'äwinakach utji, luräwinakach utjaraki jilata Mateo. Sí, waliki, hermano Freddy, chiqpachansa, irnaqt'äwinakax jichhaw sarantasknax aka 3 abril phaxsit nax mant'awayt como junta de vecinos, ukxaru irnaqt'ataskarakiwa, kunati tramitación, más que todo trámite sapa lotet yasta sanït'asxañatak sas, ukaru sarant'ataski, ukat chamäk'it homologacionaw tardkaraki, uka homologacionax yastakirakïniwa, kunanakaw niya respuesta churxapxitaniwa, Consejo Municipal aprobt'añapawa, ukatxa alcalde ejecutivo municipal, uka firmt'xarakïn, ukatxa, Ministerio de Autonomías, ukar manq't'än, ukat leyinakax kunjamay sarchin, ukarjam arkt'ataski, entonces, ukat nanakax wakt'asipxax, niyaki aprobt'ataxan, ukat sarant'xapxax, kunati planimetría, sisk ukampi, y georreferenciado ukanakampi, sutpach irnaqt'añanakaw utji, markax mäk'it abandonatjamakiw jikxatas, ukat nax, aka jichhamar autoridadax mämarakirakiw nanakan, entonces, kunati wakiskan uk lurt'awapxaw, si pachax utjanixa, mäk'it irnaqt'awasipkaraki, ukhamakiw hermano Freddy. No, kunatixa askiwa, ¿no? Yaqhipanakaxa, yasta junta de vecinos sistanwa, ¿no? Yasta ukar mantapxi, yasta uraqinïxapxi, ukat yasta ut lurt'asipxi, yasta ukhamak llawintasisin, yasta yaqha tuqinakar saranukuwayxapxi, no, jay ukatjamaw ya qhipartaraki, ¿no? Irnaqäwinakasa, aka luz, ukatxa umaxa utjit uksa tuqina, sapa utjäwinakar uskuntataxit, janiracha jilata Mateo. Sí, akaxa kunapachati, uka markax utt'askän ukkhax casi, jaypach maraxatañaw, janiw nas sum yatkti historianakx, pero, casi 11 de febrero de 987, ukhata utt'atätaña, uka markaxa. 87. 87, ukat chax. Ya. Papelanakax markay uñstawaypachax, ukax mayjäpachanay leyinakax, chax mayjäxarak, jichhaxa centro poblado, awkumpix, yaqha leyinaka apst'añaxarakinix, kunakita fundación, personalidad jurídica, ukanakax, mayja wasitatay sarant'atäxanix. Entonces, uksanakanxa, anchhichaxa nanakanx umax utjatäñapï, nayran mä jisk'a chiquitoskirit, ukat tataxar yanapir sarapxirit, jach'a qullu qhipäxankiw umax, ukat hasta trabajkäw apapxti, hasta markarux, ukham, sumay umax purt'än ukapachax, uta umax purt'än, markarux mä plaza, uka muyt'änay, muyt'än pusi esquinar, uka pilax lurt'atän, anchhichañäni pila pública, ukham pila pública, ukhamaraki centros educativos, ukarus purt'araki, posta sanitaria, centro de salud, uksanankarus purt'i, ukham umaniw, pero jichhaxa kunati wakiskän akat qhiparu, mä proyectompiw sarant'atäni, jach'pacha taqi beneficiarioru sapa lutir purt'añapataki, a domicilio. Ukhamaxañpaw, ukaw más que todo ch'amacht'atäskarak. Pero akurunak ukatakïniw reunionax ukananka amuykipt'awapxa, kunanaksa alcaldía tuqutsa mayt'asirakiñän, ukapi, según el censo 2012, uksanankan juk'akïnpi, jani censayasipkitix markarux, kawkïriti comunidadanakanx qamasipktxa, ukanankakiraki yaqhipanakax lutinïpxarakta ukat. Y hasta más que todo, comunidad taypiruki jilpach ch'amanchatax, ukat markax armt'atjamax, ukhamaki, ukat jichhaxa, yasta irpxarxañän sas, yasta kunapachati kuna papelanakamp sarnaqt'apxaxa, documentación, ukkhax yasta jaqix, yastakiraki sarantas ch'amanchasipxix, entonces ch'amt'añäni sas, ukhama, hermano Freddy. No, askiwa, jilata Mateo, kunatixa, akhama sistanwa, jach'a markanaka, no, provincia tuqinakanxa, ut'asxapxiw, yasta, aka sistanwa urbanización, jay ukhamaxapxi, ¿no? Ukatxa yasta presidente, junta de vecinos, ukanakas utji irnaqt'añapataki, jay ukaw. Sarant'añäni jilat kullakanaka, inas jumaxa yaqha sistanwa provincian qamasxta, aka Chukiyaw markansa, sarant'añän uka tantachäwir, yasta qhipurukiw saraktan, nasariristan, janiw ukhamäkaspat, na ukhamañ munt, sasin, ukaki yasta, yaqha arunakampis arsxapxarak, jilatanakas, a ver, mayamp jawillt'awañän markachirinakaru, kunapacharus qallant'ani, aka jach'a tantachäwix domingorus sistawa, khitinakas jutantañapa uksa tuqiru, jilata Mateo. Sí, walikiwa, wasitan sawayaxa, jichha domingo 13 de julio, horas 10:30, ukax hora puntual, ukhat qallt'asni rukt'awapxirisma, hermanos vecinos y vecinas, porque hay veces comunidadanakat jutapx mä hora, hora y media, ukhamarak, inas kun wakitanak sint'asiniwapxi, kun ovejanak segurt'asiniwapxi, ukhamakiraki jutapx, khaysa pata tuqin ukham irnaqt'atakiw, janiw, akanjam ya está fácil, ya está hora puntual, ya está reunión, ya está maqt'asax, ratukix reunionax sarantañjakarakit, mäk'it tolerancia utjakirakiw. Entonces, ukarjamaw sarant'atäni, jichha domingo janiki armt'asipxamti, hermanos vecinos y vecinas, jutant'apxam, taqpachanikipinis ukan nax munirist waljanïtañaw, lotex casi más de 140 lotewa, ukat jani ukkhax tantachasipktix. Apenas aw mä 40 puriptxa, ukhamakiw ukat, sí, ukham juk'akiw ukatjamaw markax armt'atax, ukat jichhaxa, ukatpi, yaqhipaxa akhamaw, viviendanak tuqutsa purt'anipxi, plan de vivienda uksanankatsa purt'anipxi, ukat ukanankanx yaqhipaxa, jani uraqinïpkitix, ukat mä vivienda lurt'ayasiñay munapxi, ukat ukanankarus uñt'ataspa, kunaymana utjix problemanakax, yaqhipax soltero wawanis utji, ukanakax vivienda muni, ukat ukham markax, jichharakiw papelanakamp sarantaski, ukat niyakiti papelanïxan, ukharux mä vivienda akat qhiparus solicit'asisax lurt'asipxaspay, ukhamanakaw, hermano Freddy. A ver, jilata Mateo, fiesta kunürus ukana, kuna phaxsinkis, janich utj fiestaxa. Fiesta patronal saña, ¿no? Fiesta patronal, aka niya 25 de julio ukhaw, ya está, jak'achasinki, uküru fiestax utji, fiesta patronal sas ukham, mäk'it fiestacht'asipxarakiw, Ukanxa thuqhurinakas comunidadanakat purt'anipxi, kun autoridadanakas purt'anipxi, autoridades originarias ukham. Ukanakaw ch'amacht'asinipxi sapa comparsampi, comparsas típicas sañän tarqueada o moseñada, ukhamanakampi khaysanx thuqt'asipxarakix, ukat presteríos utjaraki, ukan yaqha comparsanikiraki, ukhama qamart'apxta, ukat misas utjaraki, ukhama feria de ganados, ukas sarant'apxaraki, ukhama, hermano Freddy. No, askiwa. Chakam aka 25 urunakakipan julio phaxsin, ¿no? Tata Santiago. Sí. Jaypar amt'asin, wali jutantapxanix. Sí, wali jutantapxani. Tuqitay jutantapxani. Ukhama. Jay ukhamarak aka tantachawir jutapxaspax askispay, jilata Mateo. Walipinispaya. Incluso sañjamay ukanxa, niya que feria anual jay utjchix. Uka feria de ganado más que todo, turunanka, jisk'a wiraxuchananka, ovejanaka, qarwananka, uka aljt'asiñakusaxa, uksanxa, ichaxa ya más suxatt'atakiya, hermano Freddy, say, uta, ukax aljt'asipxix, precioparukiw churapxir, ukat mañasunakas purt'anipxarak. Ukxarux sawayakirakista, jani feriakispat, sino kawkhatsa kuna, sañäni abarroteros, uka hermanonakas purt'anipxaspa, aljt'asiwapxaspa, janixay, aska ukhar jayachixay sarañax aka ciudadar jutañasa alasirix, khaysa qhathuru, kay Caquiaviri tuquru sarapxarakir, ukat uksanankansa ukham aljt'asipki, ukat jach'pach mayoristanankas autononakas purt'anipxasma sasas sawakirakirist ukuru 25 de julio, ukurupini, ukuruwa feriax apasin, ukat kuna isi aljt'asirinankas purt'anipxarakispa, ukax juk'amp kusapinispay, hermano Freddy. Jay ukaw jilat kullakanaka, ¿no? Askiwa. Akham thuqt'awinaka, ¿no? Y hasta fiestas patronales, jay ukarux sarant'atay, kawkhasan puritax, anqax markanakatsa jutant'asta, ¿no? Askiwa. Jay ukhamarak akham tantachawinakaru sarant'asna, kunati awispachaxa, kasistanwa, plazasa askist'añay, kunatix akhama y hasta yaqha tuqinakat jutantapxi, fiesta ukax uñtasiris, jan thuqt'asiris jutantapxi, ukatakix kunan pisthapt'añasa, askist'aña, taqi kun k'achacht'aña, jay ukhamay. Jay ukatakix khitinakas ukxa irnaqapxani, ni gobierno, alcaldía, jay uksan jan ukax junta de vecinos, jay ukan. No, askiwa, jilat kullakanaka, no, sarant'añani akham tantachawinakax aski jiwasanakana, yasta amuyt'añata ukansa arst'asiñani, no, kunas munasi, janirak munaskchiti, no, inasa sistanwa, kunjamatisa askan jilata Mateo, yasta umaxa, utjawinakanxaspa aka piletas públicas, jay ukhamaki utjaksi domiciliario, askispay jilat kullakanaka, ¿no? Jay ukanakata, yasta sarant'añani, jichha domingo, yasta jach'a tantachawi utjani. Jay ukansa inas amuyt'apxchit, kunjamas qhatu apasispa, ¿no? Kunjamarakispasa aka thuqt'awinakasa, kawkhat kunjamas utjaspa, taqi ukanakaxa, akham tantachawinakanxa askiwa aruskipt'añax jilata Mateo. Sí, walikiwa, hermano Freddy, chiqpachansa, tal vez armt'asiskarakitatu. Aka kunati junta de vecinos, nanakaxa posesiont'asipxaraktpi, jani kuna pachati aka provincia Pacajes, y yaqha provincianakas, mä junta vecinal posesiont'añatakix aka FEJUVE El Alto, uksa tuqutay sarant'iritañax, kawkiriti comisión de provincias, ukanaka sart'iritañax, ukaru visitt'irix, ukat posesiont'aniway, ukham. Pero nanakanxa ichhax mayjt'ayapxaraktay, jumawa, jilata Freddy, yatikiraktawa al nivel de la ciudad del Alto, FEJUVEnakas mak'it t'aqt'atakiraki, ukham ukat. Jani nanakax uksa tuquru jutawayxaptix, porque uksanxa, kawkiris yasta jutm, ukhamay sapxitux, yasta uksar posesiont'apxa, maqt'anipxa, maynix ukhamrak yasta, ukhamay FEJUVEnakas sapxarakit, ukat nanaka mak'it maysa tuquru sarant'awapxarakt, utjatañapi mä jilata Max satawa anchicha sutip, apellidop armt'asta, utjatañawa al nivel coordinadora departamental de juntas vecinales, sasa aka ciudad La Pazan utt'asitatañaw. Entonces, uka hermanoxa, ukasa tuquru nanakax posesiont'ayasipta. Entonces, anchicha provincia Pacajen pä markjamaw ukan posesiont'atapta. Ukat uksar hermanos, juntas vecinales a nivel de la provincia Pacajes sawayiristu. Tal vez wakisirïchispa, jiwasax mä organist'asxañasa al nivel de la Federación de Juntas Vecinales de Provincia Pacajes. Ukhan aruskipt'atächispa, inasa, akat qhipar wakisirispa, uk, tal vez janiw sapxarakchispa, pero ukax yatt'asiwayañax aruskipt'añax wakisirispay. Na numeroxaxa tal vez dict'awapxam, hermanos pacajeños, juntas vecinales, 720 93 562. Uka jakhuwiwa, kuna aruskipt'añatak a nivel de las juntas vecinales de la provincia Pacaje. Inas organist'asna, jiwasax en forma directo, tal vez gobiernompis akat qhipar aruskipt'asna, porque Ciudad del Alto, los 14 o, sí, 14 distritos, juntas vecinales, la federación, jupax uksanankaruy yanapt'arakix ukat. Jiwas provincianakarux janiki yanapt'istutix. Obvio que jiwasaruxa maqt'anipxi posesiont'iri, jallallt'iri, uka walikïskaraki, pero yanapt'äwinak jiwasax campon sutpachay muntan, hermano Freddy, ukhamanaks arxat'awarkirist, hermano Freddy. Walik jilata Mateo, yas. A ver, tukt'añatak mayamp jawillt'awayañäni jichha domingotaki, yasta jach'a tantachäwiru jutapxañapataki. Sí, walikiwa jilas kullakas, hermanos vecinos y vecinas, chiqpachansa wasitat jallallt'awapxam, ukhamaraki jumanakaxa purt'anipxam jichha domingo tantachäwiru, Cantuy lugararu, horas 10:30, ukapachawa qallt'asiñän reunión, ukat sarant'añän, kunayman aruskipt'awañänix, ukat mä conclusionanakas utjawarakini, ukat ukarjamaw sarxart'xañän, hermanos vecinos, ukch'a irxatt'awirista, jilata Freddy. Walik jilata Mateo, aqharun purt'anikitaw, yasta aka tantachaw tukt'ayasinsa.